mega sonde. Initiate, Armor, Yo Rafas, siin Team Grafters ja jatkamme Dead Spacei osatekaa. Põhimõtteliselt praegu mina siis liigun edasi meie save punkti. Wow. Okei. Okay. Jälle see naine. Ja meil on tööpa laserit tööle jälle. Oh, ei! Jaa! Life supporti võtab maha nüüd mul... Jaa, oksi sinna hakkab minema. Ja nüüd tuleb mingi... Munnu. Mul on oksigeni küll, mul pole vaja muretseda. Oh, nüüd tuleb see mingi väike päga või mis iganes. Mingi asju hakkab lendama igalt poolt. Näete? Mis ma ei lasknud? Vajutasin küll. Suri või? Sai surma või? Jah, vist küll. Päris räme on tegelikult ikka. Nii. Adin Moor. Väga hea. Nüüd on life support peal. Oot. Tänud. Oh, normaalne, see on see hea koht, siit saab pengi. Siit saab hästi palju staffi rahvas, seda ma võin öelda. Siin on secret. Nii. To the computer mainframe is a violation of Titan's secret code. Replace all panels and back away from the fuse board. Nii, nüüd tuleb siia paigutada. Kui ma nüüd mäletaks neid. Välja. Ma tean nüüd kombinatsiooni. Yeah! Mainframe! Nii. Nüüd tuleb siit välja minna. Tuleb zombisid ja mõlle värke. Pigem ma oleksin ruumis peidus ja mingi... Räigelt lihtsalt kuradi nagu teeks mingi, ma ei tea mille baasi endale, aga kahjuks ei ole siin mingi infinite kuradi food supplied vaata või midagi sükeste. Mul on riiglink küll, aga see ei anna mul life supporti vaata. No oksigeni annab küll, aga toitu mitte vaata siin selles, nii reroute. Jumal äge nagu mingi arvuti see kuradi tuum läks välja suhte, aga eks ta ongi kui... Kui ta ütles, et näe, et mingi, noh, mainframe ja näete, mingi asjad on värginud, siis kuulet ise ka mingi tääli, kuulake. Mingi tiri. Nii. Siit sest välja. Ja, wo. Ja vaatame, mis meil siin saama hakkab. Siin ongi see secret värk. Oh, need juba, need on mustad, need on võimalt tapatud. Ta saa. Veel tuleb mingid värdeid või? Veel saas. Okei. Nägite siniseks muutsid. Fuck, mis hääl see oli. Unauthorized visitor, mainframe.
Huh, ma olen sees. Siit ei tule keegi enni masuga. Okei, me oleme secret roomis. Yeah. Nii, mis me siin siis on? Me saime siit power node'i, ruby semikontaktori, pengi saime. Kui näitame, mis see peng on, esiteks näe jää veel üks power node. Päris hea secret tegelikult. Nii, mis asi on peng või? Näete, peng on siuke asi. There is always a peng. See on päris palju maksab vist kaas nagu. Õnneks meil on ruby semikontaktor ka nii, et nagu probleemi pole. Nüüd tuleb panna kõik roheliseks ja siis välja minna. Nii korras. Yes. Ja zombisid tuleb nüüd täiega lihtsalt. Või need värke, mis iganes, mitte zombisid. Kui nagu te mäletate, me tegime Kristofferiga Left 4 Dead, siis mul jäid siuksed renderi, mis vead sisse, see on kahju. Teises osas vaata mäletate, ei olnud. Ui, puh! Oh, motherfucker. Hei, ma saan surma kohe. Plasma. Cutter. Oh! Oh! Surma küll ta ei taha saada. Fuck you! Mida kuradit? Sa ei saa surma. Kehv noob. Nüüd oled sa vähemalt läinud. Raibene. Fuck this. See for yourself. No one already put a needle again. That's all. You have to let me help. I can't believe it. Ross, what's wrong? Ellie! He's waiting for me. Siit tuleb minu meelest see vend, näe, ma ütlesin, siit tuleb see vend, kellel mingi okad välja tulevad või mis iganes. Ja nüüd on pea peab olema. See oli Dead Space'i esimese osas, ma mäletan. Okei, pealt poolt vedas. Korras, kõik korras. Nii. Ühel mõnel läks 52 episoodi lihtsalt Dead Space 2 peale. Ma olen juba mingi, ma ei näe, mitmedas episoodis. Ja tal olid enam-vähem sama pikad videod kui mul! Wow! Au! Wow! What the fuck? Fuck you, Race.
Mä oon kohtaisin perään, kun yhtiöttiin nukkuu. Line Rex. Rohkeen pää. Line Rex. Ei saa. Oh fuck. Nyt on rohkeen. Kuin minä. Viitin kaikkana. Mä panin edusti juurta perään koko. Oi, ei oo tossas. No more life, stand up. Oh shit! Vai ära! Yes! EFG! Ma panin powerlocki sisse, ma lähen võtan kõik asjad ära, mis siin on. Nii, mingi cold semikontaktorid, kontaktbeam, ma ei tea, mis ei siin aasa relv. Dexlog. Howard Phillips, lugege läbi, kui tahate. No jah, midagi sõikest enam vähem tangi. Nii, oi, valet nupu võtsin. Stacy's. Päris pekkis olukord ikka. Imed mulle heelt pakke jagus üldse. Nii, aga saveime siit maalt ära. Ja... ma ei tea, kas me lähme neid solarneid panema paika. Et ma arvan, ma jätan vist äkki siit maalt video pooleli. Ja olge tublid, vaadake meie videoid. See näitab teie aust meie vastu, nii et nägemist.